Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manuto sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga aldaw na Sabado ngunyan. Ini po ang Nagangunyan News ngunyan na Hulyo 3, taon 2021. Mga balitang tiniripon po Lunes at Good Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 89.5 radyo natin Naga. Live manindo kaming nadadalan sa Naga City Government asin Nagangunyan News official Facebook page, sining man Naga City Government YouTube channel asin Sepio Naga Facebook page. Sa detalles kan sa tuyang mga bareta. Detalles kan mga bareta, localized guidelines padagos ang pagdanay sa irarom kan 15 dias na extension kan modified enhanced community quarantine sa laog kan Syudad de Naga. Ang detalye sa ki Joel Sulina. Guidelines na pinagpapautob sa Syudad de Naga ini matapos na magpaluwas na ning rekomendasyon na kanal daw na Lunes ang National IATF na extended ning 15 dias ang MECQ sagot sa July 15 sa piling syudad kabali ang Syudad de Naga digdi sa Bicol Region. Sinabi ni Mayor Nelson Legacion, ngunya na na-extendir ang MECQ sa syudad, mapadagos ang pagdanay kan localized guidelines na pigpapautob sa syudad basado sa executive order na pig-issue niya kan primerong simana kan bulan ng Hunyo. Susog sa IATF guidelines asin piglalauman ang kooperasyon, lalo na ang pagsunod kan lambang syudadano para man totalmente nag maibaba ang klasifikasyon asin status kan community quarantine sa Syudad de Naga. Ang pigbabasihan bako lang si nagpapacity sa hospital. Ang pigbabasihan si hospital utilization rate. Especially itong ICU bed saka itong ventilators. So iniman si Saro sa pig-ulayan as in dinesisyonan sa sarong meeting sa BMC kung saan kita presente. And nanotarantaman po sa meeting na ito na nagluluwas na kantay na ito, Saro lang po si pasyente na taga-Naga na yaon sa ICU beds. So gusto sabihin, nakakargo kaya sa Satuya gabos ng mga pasyente na dinadara po sa BMC. Sa datos kang HERT asin kan DOH, igwa ni slight improvement sa mga kaso ng COVID-19 asin utilization rate kang mga COVID wards o ICU and ventilators kan mga ospital sa syudad, partikular ang BMC kumpara sa dating 28%, alagad ini halangkaw paman giraray asin ang Naga maimimirar na nasa high to moderate risk area sa COVID-19. Ipapadagos lang po si guidelines kung ano si pag-i-implementar, pero hindi kaya matter of enforcement na ini. Maski anong nakasurat sa guidelines, kung kulang si implementasyon, si pagsunod kan mga tao, dahil gayo magiging epektibo. So, hopefully, nahihiling naman si paghiro kan Philippine National Police in particular. Tapos hindi dapat ang nanginginutan pag-abot sa bagay na ini. Katuwang ang PSO as in mga volunteer organizations. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Yan tras tanto 5,000 na dugang na bakunang pig request ni Mayor Nelson Legacion sa IATF kontra COVID-19 nagabot na sa Syudad de Naga. Uyan report. Nag-abot na kang aldaw na Biyerkules ang total na 5,000 na mga COVID-19 vaccines ning Sinovac hali sa gobyerno nasyonal sa paagi kang COVAX facility kan DOH para man sa Syudad de Naga na pigresibi mismo sa JMR Coliseum COVID-19 Megavax facility para man sa nagpapadagos na vaccination rollout sa Syudad de Naga.
Sigun kay Alcalde Nelson Legacion, puon kang Huwebes, tulos na ginabit asin pigbakuna ang mga bagong abot na vaccine para man sa mga nakapagpalista na asin nakapagparehistro na mga residente kan syudad sa vaccination. Asin piglala umang mauubos ang vaccine sa laog ning 5 sagkod anom na aldaw nga ring maipadala na tulos ang dugang na additional pang supplies ning vaccines para sa syudad ding Naga. At ito na nga, natanggap na po natin yung 5,000 doses of vaccine. Ang usapan ay agad-agad dapat maubos yun sa loob ng 5 hanggang 6 na araw. At kinakailangan may reporting agad-agad din para ma-replenish. Ibig sabihin para mapalitan. So ang inaasahan po natin, another 5,000 or even more. Kapag ka ganito, tuloy-tuloy yung sistema sa pagbabakuna sa ating lungsod, kasi po kung dati walang Miyerkules, walang Sabado, minabuti po natin na magkaroon na ng pagbabakuna sa araw ng Sabado. Kaya ngayon, Biyernes, agad-agad yung pagbabakuna. Hopefully, 1,000 maubos ngayon. At bukas, ganun din, may pagbabakuna na magaganap. Linggo, pahinga. Pero Lunes, resume agad. And then Martes. Kung matatapos ng Martes, mas mabuti. Pero kung hindi, Miyerkules. Naglalao man ang alkalde asin ang lokal na gobyerno na oras na mapirmahan na ni Vaccine Czar Carlito Galvez ang multilateral agreement para man sa pagbakal kang gobyerno lokal ning inisyal ning 50,000 na dosage ning vaccine para man sa dagos-dagos na vaccination sa syudad asin makuha ang labi sa 70% na populasyon kan syudad para dagos nang mapahatan ang pagkuriyat ning COVID-19 virus sa satuyang syudad. Pre, hiwalay po nito yung effort po natin na makapag-procure, makabili ng mas maraming bakuna. At sa punto po ito, ang tinutukoy po ng inyong lingkod yung purchase order natin sa Barat, yung Covaxin, 50,000 doses. Ang kailangan na lang po dito ay yung pirma sa multilateral agreement, pirma po ni Secretary Galvez. Nagpagawa na po ako ng follow-up letter, pero ang isang iniisip ko po ay pumunta mismo sa Metro Manila kay Secretary Galvez para personal na mapakiusapan na pirmahan na. Para sa Naga News, Joel Sulina. Mientras tanto sa iba pang bareta, Naga City Swab Cab kan Office of the Vice President nagsikad na kan aldaw na Huwebes. Nagbabalik si Joel Sulina. Nagpuuna kang aldaw na Huwebes sa syudad ding Naga ang rollout kang Naga City Swab Cab para man sa pagtest kang mga naging close contacts kang mga nagpopositibo sa COVID-19 maging ang mga may sintomas arog kang trangkaso, abo asin iba pang sintomas kang COVID-19. Para man sa mas madaling pagproseso sa paagi kang Swab Cab project sa tabang asin pinagsarong espuwersos kang Office of the Vice President MNCCI, opisina ni 3rd District Congressman Bordado, mga civic groups asina kan lokal na gobyerno kan syudad. Sigun kay Alcalde Nelson Legacion, ang Swab Cab matinir nimpirang aldaw sa syudad ding Naga para sa nasambitan ng katuyuhan basado man sa lista kang contact tracing center kan syudad kung saan may initial na 3,000 na mga swab antigen test kits na dara ang Swab Cab kay baan tulong medtech asin mga volunteer healthcare workers asin mga nurses para man sa pagkuaning samples asin pagtest on the spot ka mga specimen na na-extract sa mga posibleng pasyente sa COVID-19 asin maitautulos ang resulta sa laog sa naning nagkapirang minutos. Ang Swab Cab po, mayor na programa po yan kan Office of the Vice President, ni Vice President Leni Robredo. Asin kita po natawanan din oportunidad na makapag-avail kan serbisyo igwa po sa tuyan tigtagama na 3,000 na swab antigen test kits. And sa paagi po kayo ning roll out, pagpuon nyo niyan kan Swab Cab, si mga close contacts, si mga may symptoms,
close contacts naman sa mga nagpositibo, sa mga may symptoms, pwede na po na i-swab sa mismong lugar, sa mismong barangay, kung saan po iya. Sa Naga City, primerong dinumanan ng mga barangay kang swab cab, iyo ang barangay kang Concepcion Pequeña, barangay Kararayan, Carolina, barangay Bagong Bayan Sur, barangay Tabuco, asin ang barangay Mabulo. Nangad masunod na ang iba pang natatadang barangays kan syudad, basado sa pinagtalaang aldaw kang pagbisita kan swab cab. Sinabi man ni Congressman Gaby Bordado, oras na matapos sa siyudad Dignaga, asin 3rd District of Camarines Sur, tulos na maduman sa iba pang munisipyo sa probinsya ng Camarines Sur ang swab cab para dumana magkondisera ning kaparehong aktibidad. Kaya na po kunya digdi ining inaabot na swab cab, mas stay po niyo digdi sa Camarines Sur. Bako lang po sa 3rd District, kundi sa Camarines Sur, mas stay for 2 weeks. May mga testing kits, asin ma-cooperate po ang mga local government units, tanganing matrace na po sa may mga tama ng COVID-19. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, pagpapasunod ng mga health protocol ordinance, ipigtama ni Mayor Nelson Ligacion. Uyan report. Uli sa sitwasyon sa lindong kang MECQ, maging ang pagsuulot ng face mask dapat na maipasunod ding tultol kan mga law enforcers. Basado man sa mga eksistidong ordinansa asin guidelines kang National IATF asin HERT para man sa health protocol. Alagad, daiban dapat maigilid ang pagtaon ng konsiderasyon asin pag-intindi sa sitwasyon kan mga Nagueño. Ini ang naging laman kan direktiba ni Alcalde Nelson Ligacion sa mga enforcers, partikular sa Naga City Police Office na pinamamayuhan ni City Director Police Colonel Marlon Catan bilang pamayo kan security cluster kang COVID-19 IMT asin TPSO Director Rene Gumba, Incident Commander kang COVID-19 IMT na dapat maging corrective ang approach sa pagsitar. Dangan ang pagtautulos ning patanid, alagad daiman tulos pagtaunan ning citation ticket para mapinaran uli sa pagbalgaran, lalo na kung ini daiman talaga tinutuyo o pinapasigpara kang individual ang paggamit ng face mask. Kung perming dapat ibang elemento ng pag-intindi, ng compassion, lalong-lalo na kadakon ang nadidipisilan sa mga panahon na ini. Sinabi ko na po yan kan inot pa. Asin kan suodma through our chat group. Kaya kaming chat group, pero tuluman lang kami kayan. Ako, si Mr. Rene Gumba, dangan si Colonel Catan, sa tuyang City Director. Ipinagiramdam ko po sa IMDA, as in sinabi ko na dapat niya po sa enforcement, lalong-lalo na manunood duman sa pagsulot ng face mask, dapat terming corrective ang approach, bakong punitive. Dapat ang pag-iisip pakukulos penalty. Dapat correction. Sa lado man ni COVID-19 INT Incident Commander asin PSO Director Rene Gumba, objeto kang pag-enforsar ka mga ordinansa sa health protocols, iyo na magkatarabangan sa padagos na laban kontra sa paglakop kan virus kan COVID-19. Sa sitwasyon na ini kang pandemic, yaw kita sa MECQ, laganan ning human consideration kung nagtitirios ang mga kahimanwata, kung nadidipisilan ang mga kahimanwata, instead of outright na pagtiket, kung nakababa ang maskara kayan, di sabihan ta na itaas. Kung mayan maskara, putong tata, ano nangyari? In other words, bako po itong naghahanap ng kaiwal ang enforcement ng ngunyan, kundi ang pinakamayor na objective tayo, magtarabangan kita na mapundo na ang pagdakul kang nai-infect ng virus. And that should be the spirit behind the enforcement. Dahil pa po inahali sa ordinansa, dahil pa malpiga amen kang sanggunian. So we will continue to execute the ordinance with the added humane consideration na pinagsusubo sa tungon yan. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, biyahe nin bus Manila, Naga, vice versa. Gusto sabihin poon Bicol Central Station sa good PITX o PTX. Nagpapadagos ngunyan. Uyan report.
Aldaw na Miyerkules, formal lang nagpuo na ang biyahe kan mga modified buses kang DLTB para man sa pinapasunod na health protocols gikan sa Parañaque, pasiring sa Naga City. Lunad ang total na 34 na mga pasahero na nagpuli sa Naga City asin sa mga pagtaraid na banwaan kan syudad sa laog kang probinsya ng Camarines Sur. Siring man, aldaw na Webes, nagbiyahe man ang nagkapira mga pasahero pasiring sa Pitex, Parañaque, hali man sa siyudad ng Naga. Kansudma, nagpuon, hali sa Pitex, so Parañaque Integrated Terminal Exchange, pasiring sa tuyang sa Naga. So, nagpuon na si biyahe ta. Bale, igwa kitang 34 pasahero, duman. Ang 14 kayan, mga taga-Naga, and the rest within the municipalities of Camarines Sur. And at siya na hapon, alas 8 ng banggi, ngunyan aldaw, actually, ampun man, kang sa tuyang biyahe, kaling sa Bicol Central Station, pasiring sa Parañaque Integrated Terminal. Sinabi pa ni Bicol Central Station Terminal Manager Nonoy Reforzado, ang DLTB Bus Company pasana sa 5 bus companies na nag-apply sa LTFRB para mataunan ng permits asing QR codes para makabiyahe sa Pitex, Parañaque, BCS, sa Naga, vice versa. Kung sain, saro sa 4 na buses kan DLTB na may QR code na ang pinapabiyahe kang kumpanya. Alagad, nakatala ang magdagdag ng buses sakali man magnakul na ang mga pasahero na mabiyahe pasiring o palawas sa siyudad ng Naga. Actually, ang tinawan na kota permiso, base duman sa LTFRB Memorandum Circular 2021-023, 5 bus company yan. Pero ang nakapag-comply pa lang ka mga requirements sa LTFRB National, especially itong QR code, inipasan ng DLTB. Okay. And igwasid ng 4 na bus na natawanan din na QR code. Pero sabi nga baka hihiling pa man o inapot ang testing the water and public transportation na yan through public utility buses kang kumpanyang ini. Kaya sarap pa man muna ang pigpapadalagan. Alagad kung mahihiling ta na grabe ng demand para sa mga pasahero, ang Bicol Central Station po mismo siguro ma-request na kayo sa DLTB na padalagaron na si ibang lugar. Nilinaw pa ni Reforzado na basado sa napagkasunduan, igwang susundo na paultanan ang mga biyahe kang buses kan DLTB na babiyahe hali sa Parañaque, Pitex, pasiring sa Naga City, asin vice versa. And since nagpupuon pa man sa napo kita, ang ginibo ko kang DLTB, base sa napagkaorlayan may na schedule nila within the month of July, every other day po muna ang katuyang mga biyahe. Sarong biyahe pa lang yan, every other day. Isang sabihin, sa bulan ng July, si mga dates na odd numbers, o example kaya si July 1, July 3, 5, 7, 9, etc. Iyan ang mga biyahe from Bicol Central Station going to Parañaque Integrated Terminal Exchange. Si mga odd numbers naman kung dates like July 2, July 4, July 6, etc. Yun naman yan si mga biyahe. Hali duman sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, pasiring English. Para sa Nagangunyan News, Joel Suto. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta sa iba pang mga bareta nagkortesiya sa opisina ni Mayor Nelson Ligacion ang bago magtukaw na Provincial Director kan CIDG Camarines Sur na si Police Lieutenant Colonel Medric Villarete sa paghampangan asin urulay kan alkalde asin man ni Villarete sulamenting pighagad ni Mayor Ligacion iyo mas higot na kampanya laban sa illegal number games siring kan wedding, bukis asin iba pang illegal na sugal o illegal activities. Pigsertuman kan alkalde ang pagtaong suporta sa opisina kan CIDG kumusaro ini sa mga law enforcement agencies na nakantabay sa pagmantener kan pasi orden asin paglaban sa iba pang kriminalidad. Si Police Lieutenant Colonel Villarete iwan nagsalida sa pwesto ni Police Major Edison Cuano nangunyan na-assign na sa Regional Command sa PNP Camp Simeon Ola.
Mientras tanto sa iba pang mga bareta, 200 o sobra sa 200 na mga eskolar sa siyudad ni Naga matrayumpong nakapasar sa scholarship examination. Detalyas kayan Joel Sulina. Bulan ng Mayo 2021, sigun kay Mayor Nelson Legacion, igwaning total na 740 ang aplikante sa tertiary scholarship program kang gobyerno lokal ang nagsalang sa qualifying exams as in interviews kang ESO kung sa ida 229 sa mga ini dangan makakakuha ning 50 sa good 100% scholarship grant kang gobyerno lokal para sa saindang pagklase sa kolehiyo bilang mga bagong scholar kang syudad. Igwa pong total of 229 na mga bagong scholars ang syudad. Pero iyan may classification man po yan. Igwang full, meaning 22,000 up to 22,000 per semester and pwedeng ma-receive gusto sabihon sa sarong taon 44,000. Adi kung 4 na taon na perming namamantina si grado o times 4 po. Igwaman pong 50,000 na pwedeng ma-receive, 47 po yan. 11,000, 77, and then 8,000, 80. 80 gabo. So ang total 229. Pinalayugan man ng pag-umaw ni Alcalde Nelson Legacion ang mga bagong scholar kang syudad asin naglalaom. Magagamit ang saindang tibay asin dulong sa pagklase sagud sa makapagtapos ning pag-aadala dangan maging mas marhay asin produktibong nagenyo. Sa presente, sobra sa 800 na mga scholar kan syudad pun first year sagud fourth year sa kolehiyo sa manlain-lain na mga pribado maging state university sa syudad ang nakakaresibi ng scholarship grant hali sa lokal na gobyerno. Kada taon man po may nakatalaan kitang budget para sa satuya pong scholarship program. Magigiramduman po na kan sa indong lingkod, miyembro pa kan sangguniang panglungsod, igwa kitang naipasar na nagas scholarship program ordinance. As in iyo man ito si pigbabasehan sa pag-implementar kan sa tuyang programa para sa mga estudyante sa koleyo lalong-lalo na maot magpadagos pagklase alagad may kadipisilan dinuli sa kakulangan sa pinansyal na pangaiko. Asin dahil po kayo ni may nakatagamang budget asin ipinapadagos. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Yan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangarang kan Bilog News Team kan City Events Protocol Public Information Office asin kan lokal na gobyerno kan Naga sa pangaran man ni Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene Diasis, sangguniang panlusod kan Naga. Ini po ang sendong naging para bareta Roy San Ramon, mabalos kan sendong pagantabay ang tabayanan na masunod na Urulay Banwa. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, maglaminsa na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, Suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar.
Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon niyato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, basta kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Ligacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, Suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Urulay Banwaan. Mga tugang, uyan na ang Urulay Banwaan. Petsa 3, bulan na Hulyo, taon 2021. Mabalos ki kakamping Roy San Ramon sa paabot sa tuya ka mga bareta. Ngunya na Sabadong pagkaaga. Yaw na kita mga tugang, digdi sa Urulay Banwaan, ako po sa itong mga kaibahan, Alan Rayondanga. Mga kaibahan taman ngunyan mga tugang, ang tuyang City Planning and Development Officer. Mr. Willie Prillas, para po tukaron sa tuya. Ano ba ang pinaghihiling ka na Syudad Dignaga sa mga maabot na aldaw? Kumusta ang sa tuyang kamugtakan sa COVID-19? Ano ang sa tuyang piglalauman sa mga maarabot na aldaw? Kung inibang sa tuyang COVID-19 pasakat pa, inibang mga kaso niya to, pababa ba iniyos, susog sa tuyang mga datos na yaon. Mga tugang yaon po si Mr. Willie, ang analytics team, local analytics team kan Health Emergency Response Task Force kan Syudad Dignaga. Tangarig pong tauan kita ning mga updates manungod po sa pighihiling na projection kan mga kaso ng COVID-19 sa Syudad Dignaga. Sir Willie, maray na pagkaaga po.
Maray na aga din, as in maray na aga po sa gabos na naghihinan nyo. Apo, Sir Willie, si grupo nindo, ang grupo kang analytics team, katuwang ang Ateneo Dinaga University Group, ang City Planning and Development Office, as in ang Isalbar team. Kamo si naghihiling nagsusukol kumbaga, as well as naghihiling kang projection ta kung pasain ba ang COVID sa Naga, palangkaw ba ini, and ano ba ang magiging kamugtakan kang syudad as to the quarantine, kumbaga si quarantine na i-implement sa laog kang syudad ng Naga. Saro kamo sa mga naghihiling ka iyan. Saro din ini sa This meeting is being recorded. Pigbabasehan kan hurt up sa mga desisyon kung anong klaseng mga protocol ang i-implementar susok sa indo pong mga datos na nasa indo pong napo-process. Sir, kumusta po ang Kumusta po ang Naga? Kumusta ang analytics ta? Kumusta ang datos ta manungod sa COVID-19 sa syudad ng Naga? Salamat sa hapon na yan, Len. That's an interesting question. Inod sa gabos, ang sambuya pong team, kung pwesto oral ba nasabi mo na, kang mga pag-iribata sa Ateneo Inicar, si Dr. John Flopeño, si Jay Abawag, asin si mga pag-iribata man sa office, si Nessie Sales. Kami po ang naghihiling ka mga datos hali sa pasilidad kang syudad, hali sa PIG, susumitir na report kang sa tuyang mga ospital, asin sa mga data hali sa DOH. Recently, nahiling mi po si numero, nagbago kaya ning pagsukol ang DOH manungod sa risk classification kang sarong lugar. Dati ang pigiling niya itong growth rate sa pag-reproduce kang hilang, si case doubling time, asin itong positivity rate. Pero last quarter of last year, ang pigiling na niya si kuyan daily attack rate, mahiling man ini sa website kang DOH. Itong 2-week growth rate, tapos itong kakayahan kang mga ospital na i-handle ang cases. As in, ini man ang naging basihan kang Ateneo Inicar sa pag-estimate kung pirang kaso ng COVID ang linalauman sa malaog na simana. Kami po quietly optimistic na mababa ang mga kaso this week. Dito sinasabing eksaktong mangyayari yan. Pero ang numero kaya nagpapahiling na medyo kung sa kuyan, nagplateau na o nagbababa na si kaso. Dahil siya dramatically nagbaba pero may indication na pababa na. Siguro saro-saroon ko ini mga numerong ini. Ang sarong sukol na ginagamit, itong pig-apon na average daily attack rate. Yan po ang numero kang kaso over a 14-day period basado sa populasyon kang syudad. Kaya pwede mo ning compute on kada LGU ginagamit ang population as a factor. Kang mag-declare ang IATF na kita mapadagos na MECQ. Sinaging basehan ninda si improvement kaya da kang syudad since June 15 to end of June. Inot na duwang simana na kita nag-MECQ. Sarong percentage point lang ang improvement. As in, totoo man po talaga yan. Kang magpuon kitang bago sinda nagdesisyon kang June 15, inilingon na ninda si numero kang around about June 12. Ang nagluluwas talaga duman ang daily attack rate nasa around 12 or 13. Ang maray pong development, iyon na poon June 27 abot July 1, which was 2 days ago. Ang sa tuyang daily attack rate on the ranges between 9 and 10. So anong bot sabihin kani? Nagdaradakula si improvement by around 3 or 4 times. Dati sarong punto sa improvement. Kunyan we're looking at 3 or even as high as 4. Hopefully magpadagos po ini. Ang pinakasukol kaya kani kung pirang kaso ang naitatala digdi sa Naga based sa test na bigkukondusir kang regional office. Ang pinaka-ideal talaga digdi, kung ika nag-average lang ng 15 pababa na kaso every day, but sabihin kayan low risk ka na
moderate risk ba kung low risk na? Moderate risk. Sabi yun, talagang na-control mo na si kaso. Over the last 3 days, ang sa tuyang average na number of cases, 20. Pag pig-average mo yan. So, that was an improvement over the number 2 weeks ago na nag-aabot kitang 31. So, that's a significant improvement. From 30, 31, naging 20 nets na si average. So, hopefully magpadagos. Kung ang sa tuyang daily cases na pigluluwas ng DOH sa Facebook page nila, 20 pababa, maray yan sa tuya. But sabihin, mas lalong mababa ining ADAR. Ang sarap pang positive na development, ining 2-week growth rate. Ang definition kang 2-week growth rate, hinihiling mo si bilang kang kaso over the last 2 weeks, kinukumparar mo ini duman sa 2 weeks before. So, hinihiling mo is period of 1 month. Kinukuha mo si first 2 weeks kang bulan, kinukumpare mo duman sa last 2 weeks kang bulan. Kang magpuon po kita na kang i-declare kita kang DOH, kang IATF na MECQ. Ang sa tuyang growth rate was ranging between 30 to 40%. O sabihin, 6 months before, naglangkaw ning 30-40% ang bilang. Dati na sa mga 300, uminabot yan sa mga 387, 415. Ang maray pong development over the last 2 weeks man, daily pig tatrack mi man ini. Since June 26, this was over a 6-week period. Padagos na pong double digit na negative ang satuyang growth rate. But sabi yun, pababa na siya. No? Dati nagpa-plateau lang siya, negative 1, negative 2, 0, negative 6. Pero poon kang June 26, kang magbaba si sa tuyang mga kaso. Nagpoon siyang negative 16, negative 24, until negative 32 as of 2 days ago. Hindi pa man available si resulta para sa aldaw na ini. So hopefully, magpadagos po yan. Ang duwang consideration na ni, pag ika nag-negative 7, pag ika 7 and below ang sa imong ADAR, si attack rate. Tapos sa imong growth rate is 0 to negative. Pwede mong i-argue very forcefully sa IATF na you are meeting the 2 indicators. Tanganing ibaba ang sa imong quarantine status. At the very least, dapat mag-GCQ kita. Ang third indicator na paghihilingon niyan, which is still a problem and so far as the city is concerned, hindi pong hospital care utilization rate. Ano ba sabihin ko ni? Ang kakayahan kang sa tuyang ma-hospital na i-handle ang COVID cases. Duwang klase ang COVID cases. Itong mga moderate, itong mga dahil man talaga iponing specialized care. Tapos itong mga severe, itong nangangaiponing ICU interventions, igwa kang ICU beds and mechanical ventilator. Ang problema ng Naga, naglangkaw over the last roughly 2 months sa tuyang kaso. At the same time, kasabay man na naglangkaw sa Camarines Sur. Ang health facilities are in our city. So both sabihin, kay pon serbisyon kang BMC and roughly 3 other hospitals. Si pang ipo ka intirong probinsya, takabalik kita sa Camarines Sur. Ngunyan, ang satuya as of today, nagpadara na ng data si NICC, based sa data ni BMC, which is the main referral hospital, tapos ni NICC. Sa bed wards, we are 64% full. Sa isolation bed, 94%. Sa ICU bed, 92%. And sa mechanical ventilator, 72%. So, kung sabihin, dikit na lang na space ang available para sa isolation bed and ICU beds. Kaya nga baga, ang DOH nagpaluwas na kung bako ka man talagang seryoso, na ika na ninda akoon. And at the same time, encourage sa mga LGU, na kung dahil man lang seryoso si Hilang, dahil tulos na roon sa BMC. Magbugtak ng mga treatment and monitoring centers, which we did. Kaya dahil na kita nakaka-contribute digdi sa sa congestion kang BMC, dahil si kaya tang i-handle sa tuyang Our Lady of Lourdes Infirmary, tapos digdi sa CCN and binubuksan taman ang Santa Cruz. Kung kaya man lang i-handle duman, kayang bulungon duman ang COVID case, moderate sa naman. Dahil na pigdadara sa BMC, dahil na nakakadagdag sa congestion duman. Sir Willie? Yes. Sir Willie, gustong sabihin pala, ining critical care utilization, ang hinihiling lang digdikan DOH si Bicol Medical Center? Dahil, hinihiling niya si iba pang ospital digdi sa Naga.
at least kami hinihiling mi ang apat na ospital, BMC, Mother Seton, NICC, tapos Bicol Access. Required ang mga hospital na mag-allocate, kung di ako napapasala, between 10 to 20% of their capacity para sa COVID cases. So, dyan may dakulang contribution ang Mother Seton, ang NICC, digdi sa bed wards. Pero pag abot, bed wards and to some extent, mechanical ventilators. Pero pag abot sa isolation bed, itong medyo nagsisiri-seryoso ng kaso ng COVID. Kaya pon mo na dyan ang isolation bed tapos ICU bed. BMC talaga ang satuyang piglalauman dyan. So really, given ang BMC baga kaya no, saka mga hospital, ang kinikater kayan, bako man lang mga taga-Naga, bako man lang mga Nagenyo. Does it mean na maski ba kung mga taga-Naga o ba kung mga Nagenyo ang yaon sa hospital, kumbaga pig-credit sa tuya kang DOH itong kakulangan ning isolation facility because kinikater kan mga hospital si mga maski ba ko si mga taga-Naga? That is correct. Fairly or unfairly, yun ang sitwasyon. Pero ang sitwasyon kaya mixed. Kang mag-istorya si Mayor Nelson mga 10 days ago, nag-urulay si multi-sectoral committee kang BMC. Garo si inot na information, garo saro sa na out of 25 ang taga-Naga. In a matter of several days, garo si mga taga-Nagang yaon dyan sa ICU beds, nagsakat sa 10. So kung sabihin, fluid ang situation, pwedeng at any given time kung dakol ang seryosong cases sa Naga, ako uniyan kang BMC. So may certain unfairness digdi sa sitwasyon. Ang problema kaya ang BMC ang mandato niya serbisyon bako man lang Naga kundi si essentially the Camarines provinces. So may pwedeng questionon ang datang ini kung taano ta garo unfairly kita ang nagsasalo kang kakulangan kang health system pero iyo kaya ni ang approach until and up to a point na may alternative means of measuring the capacity, we'll have to do with this. Ang provincial government pala nag-agusang effort na dagdagan ang capacity. Dati-rati 6 weeks ago or about 2 months ago, ang BMC ICU beds and ventilator 10 lang yan. Pero tinawanan siya ng tabang kang national government, pig-revise si definition kang ICU beds. From 10 naging 25 na ang capacity. So nadagdagan siya by 150%. Unfortunately, mas na-overtake siya kang kaso kang COVID sa Kamsur tapos sa tuyang syudad. So right now, we're at roughly 94%, which is already critical based on the classification standards. So duwang response, either we reduce the cases, so kung sabi mo yan, magtatarabangan ang probinsya and ang mga munisipyo and ang syudad, na si caseload ta magbaba, and the indicators I've discussed shows na hopefully magpadagos, mababa kita. Or dagdagan pa ng capacity. Nagpadara ang probinsya ng 15 additional ventilators ko para ma-augment capacity. Unfortunately, kang garo hilingon kang BMC, garo ang hinahanap nitong ventilator, itong high flow na oxygen. Garo si ventilators na pinasubli kang probinsya, dahil na-meet si requirements. Kaya imbis ko na magkaigwa kita ng 40 ICU beds, we are continuing at 25. So hopefully maremedyohan kung may remedyo pang magigibot, ang anay ma-credit ito. So saro itong response, pwede mong dagdagan ang capacity, mababa ang sa imong utilization rate. Or, ang sarong katampad kayan, magbaba talaga ang mga cases hindi sa tuyang. So ini ang medyo masakit-sakit, na kung ining madali, na ipo ining amot-amot na resources, ang ventilators, ang ICU beds. Yeah. Sir, dumang kita sir sa trend kang ADAR. Kung ngunyan, kung nakaaging simana, pigihiling ta per week on the average daily ang biglalauman tabaga 30 to 35 cases in the previous weeks given sir ining situation ta ngunyan, pira na ang piglalauman kan Naga next week probably starting Monday to until Sunday next week, itong 7-day average sa Giraray. That's an interesting question. Ini po base ini duman sa pigibong projection kang analytics group and specifically si mga katuwang ta sa Ateneo
Ang trend line kang actual cases, medyo pababa na ano. Si trend line niya pababa. Dati nagsakat yan mga 31. Pero ang projection me is that in the coming week, and this has already included iniining ko yan, ining Sabadong tapos sa aga. Ang sa tuyang projected cases would be between 20 to 25. But sabihin si numero based sa trend over the last 10 days, nagsasabi na medyo pababa ini. This is being supported by the mean reproduction rate. Itong epidemic curve ng syudad. Pag big average mo si onset date tapos reported date, these are technical terms. Pero ang but sabihin nun sana ini ang kakayahan kang hilang na mag-reproduce o mag-multiply. Pag below 1 yan, but sabihin pababa siya, maski over a long period of time, pero pababa. Ang trend po nagpapahiling na pababa. And this is the basis for the projection. Kang sa mo yung projection na, bakong araw kang dati na we were projecting over the last 3 weeks, between 30 to 35, hindi pong malaog na si Mana, hopefully ma-meet itong projection na 20 to 25 na lang. Dahil nga nag-i-improve sa tuyang mga numerong pinaghihiling. Yan. So, sir, kung arog ka iniyo, kung magpadagos kita sa arog ka ining trend kang kaso ning COVID-19 sa itong ADAR itong 2-week growth rate plus pero sabi mo nga ni medyo may problema kita pag abot duman sa critical care utilization dahil nga ni si mga hospitals ang pigihiling. Although ang aram ko sir garumaray kita pag abot sa isolation wards dahil igwa na kitang magkapirang mga pigiribong mga isolation facilities. May CCN kita, may Santa Cruz kita, then may Our Lady of Lourdes, and then we have a 300-bed capacity Camarines Sur National High School Annex Quarantine Facility. Pero sir, given ining datos tangon yan, pag abot sa average daily attack rate, 2-week growth rate, ang MECQ ta kay abaga sagpud July 15. Sailing mo sir, kung kamo ang hapoton sa analytics group, given ining datos tangon yan or ma-maintain ta ining datos tangon yan, may posibilidad ba na by kumaga comes July 15 or July 16, mas mababa ang satuyang quarantine classification sa syudad ning Naga? Ako po quietly optimistic ako na pwede tayong i-argue quite strongly na ang pigbabasihan kang desisyon ninda. Actually, yung mismo nagsasabi na kaya po i-upgrade ang sa tuyang classification to at least GCQ. Ang ditulo bagayan itong kakayan kang health system, itong ICU rate, tapos itong health care utilization rate, itong ICU beds sa Ruyan. Dahil kontrolado. Pero in two other measures, in 2-week growth rate, tapos ining other, sila mismo ang nagsabi na ini ang gamiton. So kita nagmo-monitor man kita kani. Bago nagluwas desisyon ang IATF. Ako itong resulta kang Sabado Domingo was already enough. Duman sa 2-week growth rate, okay kita, boundary kita duman negative. Duman sa other medyo pa kita sa roughly average 10. May improvement pero 2-digit pa manggiraray. Duman, pag ang araw yan ng sitwasyon, at the very least, GCQ ka, all the more mo yan na in both categories or in both indicators, pareho ka pababa. Kaya kung sabihin, we can argue with ATF na ang sa yung improvement, hopefully kung magpadagos-dagos, from around 12, nagnanay na lang kita. So that's an improvement of between 3 and 4. Compared to only 1 over the last 2 weeks, itong inot na duwang simana ng ECQ. So kung sabihin, may significant na kitang improvement. And itatampad mo pa kaning 2-week growth rate na talagang negative na, negative 16 up to negative 32 as of yesterday. This indicates na may improvement sa satuyang sitwasyon. So correspondingly, pwede mong i-argue na at the very least, mag-GCQ kita. Baka negatulos kita makabalik naman sa MGCQ, pero may improvement kita dapat sa satuyang risk classification. Sir, we barely have mga 5 minutes na lang sa programa.
Sir, nahihiling tango niyan igwang dakulahon talagang disparity itong number ni DOH as sa active cases saka si cases na talaga na actually being monitored sa Ciudad Dignaga. Right now siguro more than 1,000 plus na ang active cases as being shown in the DOH records. Samantala sa Kuya Mansanaga, nasa 200 plus na sana, 270 plus na lang active cases na. Sa iling mo sir, given ining disparity ini, although ang reality sa ground is talagang ang active cases na nasa 280 plus na sa naman as compared duma sa being shown sa DOH data. May epekto ba ini sir digi sa decision kang IATF? Ako po directly kung ang hakot, does it have a direct effect? Ang tulong criteria does not include active cases. So ang sarong simbag ko diyan, dai. Pero indirectly pag nahiling mo kaya ning numerong ini, nakakadisga na kaya kaipuhan na i-accelerate kang DOH tapos kang syudad. Sisa indang reconciliation process kasuod na-reassure ako kang naugma kang i-report ni Mr. Reynor Rodriguez na kuya na ready na kita to do the reconciliation pero ang dai na lang nakuha ang bilang roughly around 100 na lang. So sabihin kung sa lista kang DOH 1,506 tapos kita na sa mga 307 kuya na lang ang ginag-uulayan na lang kung saan gatos kuya na ini that's between 300 to 400 na lang dapat nakuata na si Kadaklan nakuata na si Kadaklan. Ang challenge ko niyan is how fast will the DOH facilitate the reconciliation process. As in ako po naglalaom ako na itong SESO sa satuyang structure ang SESO yan si unit kang City Health Office na yung nag-handle kaning mga data ini with the help of the provincial DOH office can facilitate the process. Kung ang sa imong numero medyo harani na si numerong pagre-report kang city tapos si report kang DOH nakaka-kuin bagay nakaka-reassure iyan na we're actually gaining ground in the battle against COVID. Pero kung ang diferensya kaya araw kani over the last 3 weeks mayong recovery na naitalaan naga. Over the last 3 weeks, permi siyang 1,052. Garo, bako man ining makatutubod. Ako baga na COVID ako. Na COVID ang pamilya mi. Dapat kabali ko kami sa na report na recovered. Kay pon lang digdining siguro masinsina na urulay and maging bukas ang ambuslados. Tanganing masettle ining bakit. So bueno tabi Sir Willie inabutan na po kita sa tuyang oras. Asa way pong pagpadyos mabalos sa imo pong panahon pagpaliwanag manungod sa datos ano ang piglalauman ta in the coming weeks manungod sa COVID cases sa Naga and para po maintindihan kang namamanwaan ano ang pigbabasihan kan IATF ano ang binabasihan kan paglangkaw o pagbaba o paghuro sa sarong quarantine classification kan sarong lugar, kan sarong syudad, kan sarong probinsya. Igwapalan mga numerong pigihiling bako man lang active cases, pigihiling palan si average daily attack rate, pigihiling palan si 2-week growth rate, pigihiling din si kakayahan ta, si capacity ta na mag-ako ning mga pasyente, especially itong mga severe and critical cases, itong critical care utilization rate kan mga ospital. Sir Willie, antes kita magpaaram, baka digwa kang mga huring tataramon or pagirumdum sa publiko or ano pa ang pwedeng i-anticipate in the coming weeks? Ano ang dapat na pwede bang pagtarabangan in order for us to have a good quarantine classification sa mga maabot na semana? Ang masabi ko na nasabi na ini pauro-otro. Yaon po sa kamot kang individual na mga taga-Naga kung ano ang magiging classification ta. Kung magiging disiplinado kita, sunodon si mga hatol kang autoridad na limitaran si movements, si mga essential services lang ang i-avail. Kaya po na lang magluwas, iyo lang yan ang pagluwas. Limitaran si pagluwas katong mga aki, as in itong mga may comorbidities ta. Iyan ang nagiging kausa kang paglangkaba kang COVID.
at the end of the day, disiplina po yan. Sa satuya yan na individual na hands. Kung anong klaseng, magiging anong klaseng syudad kita in the next few weeks. Yung man lang po yan. Maray na aga po. Asin salamat sa oportunidad. Mabalo sabi, Sir Willie, mga tugang, yan po si Mr. Willie Prillas, ang tuya pong City Planning and Development Officer. Iyon po ang namamayo kang analytics teams, kang Health Emergency Response Task Force kang Syudad Dignaga. Inabutan na kita mga tugang kang sa tuyang panahon sa programa. Sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor na Diasis, kang sanggulo ng Panglusod ng Naga, asin kan mga department heads kang City Hall. Ini po sa idong lingkod, Allen Rayondanga, mabalos po. Asin maray na udto sa tuyang kapos. Orulay Banwaan. At sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. At sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11, sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.